amigos, espero que estén teniendo un excelente día. Yo soy Abraham Navarro, bienvenidos a otro video. En esta ocasión les voy a compartir mi tutorial sobre la canción Aquí sigo tras de ti, de Cristian Nodal. Una canción que sacó hace aproximadamente 4 meses y está muy bonita y muy fácil de tocar. Voy a compartirles dos formas de tocarla, una va a ser en el tono original y una va a ser un tono más abajo. La decidí poner así porque a mí me queda más cómodo un tono más abajo la canción y puede ser que a ti también te sirva. Antes que nada, si te gusta el video me puedes apoyar mucho dejando tu like, y si eres nuevo en el canal te invito a que te suscribas, que le des a la campanita para que no te pierdas mi próximo contenido. Déjame aquí en los comentarios qué te parece el video, si te gusta o si no te gusta, y si no has visto mi video anterior te lo dejo aquí arriba para que lo cheques. Para la primera forma de tocarla, que va a ser en el tono original, los acordes que vamos a utilizar van a ser re mayor, la mayor, mi menor, sol mayor, sol menor y re 7. Y el rasgueo que vamos a estar utilizando va a ser ranchero. Vamos a dar un bajo, un rasgueo para abajo, otro bajo, rasgueo para abajo. Cuando estemos en re, damos el bajo primero en la cuarta cuerda y después en la quinta cuerda. Cuando estemos en la, el bajo va a ser en la quinta cuerda primero y después en la cuarta cuerda. Cuando estemos en mi menor, en sol mayor y en sol menor, el bajo va a ser primero en la sexta cuerda y después en la quinta cuerda. Para comenzar la canción, vamos a comenzar la introducción en re. Vamos a dar dos rasgueos para abajo. Y después en sol ya comenzamos con el rasgueo ranchero. Comenzamos sol, después sol menor, re mayor, mi menor, la mayor, sol mayor, la mayor, re mayor. Y en la vamos a hacer otra vez, dos o tres veces para abajo, y quedaría así. Después de terminar la introducción podemos meter un arreglo que sería así. En la quinta cuerda al aire, quinta cuerda segundo traste, quinta cuerda cuarto traste y cuarta cuerda al aire. Para la primera estrofa de la canción los acordes van a ser en este orden: re mayor, la mayor, mi menor, la mayor, mi menor, la mayor, re mayor y la mayor. Aquí en el último la igual hacemos tres veces para abajo. Para la siguiente estrofa van a ser en este orden: re mayor, la mayor, mi menor, la mayor, mi menor, la mayor, re mayor y re 7. Los acordes van a ser en este orden: sol mayor, sol menor, re mayor, mi menor y la mayor.
mayor, que quedaría así. Y es que si me vieras como yo te veo a ti, sentirías tan bonito. Anda, cálmame tantito. Los acordes para la segunda estrofa del coro van a ser en este orden: sol mayor, sol menor, re mayor, mi menor, la mayor, sol mayor, la mayor y re mayor. Quisiera que me quisieras como yo te quiero a ti, pa' que veas por qué me aferro, aunque me trates como un perro. Aquí sigo tras de ti. Después sigue el intermedio de la canción, y para el intermedio vamos a utilizar los acordes re, sol, sol menor, re mayor, mi menor y la mayor. Y de aquí seguimos otra vez con el coro. Para la otra forma de tocarla vamos a utilizar los acordes do mayor, sol mayor, re menor, fa mayor, fa menor y do 7. Y el rasgueo va a ser ranchero. Cuando estemos en do, damos el bajo en la quinta y en la sexta cuerda levantando el dedo. Cuando estemos en sol, vamos a dar el bajo primero en la sexta cuerda y después en la quinta cuerda. En fa mayor y en fa menor el bajo va a ser en la sexta y después en la quinta cuerda. Y para re menor el bajo va a ser primero en la cuarta cuerda y después en la quinta cuerda. Para la introducción de la canción, los acordes van a ser do mayor, fa mayor, fa menor, do mayor, re menor, sol mayor, fa mayor, sol mayor, do mayor y sol mayor. Y quedaría así. Primera estrofa, los acordes van a ser do mayor, sol mayor, re menor, sol mayor, re menor, sol mayor, do mayor y sol mayor. Aquí vamos a hacer un bajo que sería este para entrar a do. Va a ser la sexta cuerda, tercer traste, quinta cuerda al aire, quinta cuerda segundo traste y quinta cuerda tercer traste. Dicen que ya ni me clave, que no tengo chance de nada contigo, que para mí eres inalcanzable, yo no soy nadie y vos me agüito. Después, para la siguiente estrofa, los acordes van a ser do mayor, sol mayor, re menor, sol mayor, re menor, sol mayor, do mayor y do 7, que quedaría así. Dicen que he perdido mi tiempo, puede que sea cierto, pero aquí sigo esperando a que me peles. Y
Después, para la primera estrofa del coro, los acordes van a ser Fa mayor, Fa menor, Do mayor, Re menor y Sol mayor, que quedaría así. Es que si me viera como yo te veo a ti, sentirías tan bonito, arrancándome tantito. Después, para la siguiente estrofa del coro, los acordes van a ser Fa mayor, Fa menor, Do mayor, Re menor, Sol mayor, Fa mayor, Sol mayor y Re mayor. Y quedaría así. Quisiera que me quisieras como yo te quiero a ti, pa' que veas por qué me aferro, que me trates como un perro. Aquí sigo tras de ti. Después sigue el intermedio, y para el intermedio los acordes van a ser Do mayor, Fa mayor, Fa menor, Do mayor, Re menor y Sol mayor. Y de aquí se vuelve a repetir otra vez el coro y termina la canción. Y hasta aquí el video de hoy, espero que te haya servido, que te haya gustado. Déjame aquí abajo en los comentarios qué te pareció el video, si te gustó, si no te gustó. Y si te gustó, me puedes apoyar mucho dejando tu like. Nos vemos en la próxima, muchas gracias.